Buenas, buenas, ¿qué tal amiguitos y amiguitas? Aquí estamos con otro vídeo más. Y hoy os traigo, pues nada, ahora lo vemos después de la intro. Venga, comenzamos. Bueno, pues os traigo esto. ¿Qué es esto? Pues esto es un reloj despertador inteligente de la marca Xiaomi. Y bueno, como siempre os digo en el canal, os traigo aquí cosas baratas, ¿no? Asequibles. Y bueno, pues por 19 y pico, 20 euros tenéis este reloj, que es un reloj inteligente, que una vez lo conectamos con nuestro wifi de casa y con Google, con el Google Home, pues ya le podemos decir pues que nos apague las luces, que nos diga el tiempo, que nos ponga música, bueno, podemos decirle un montón de cosas. Vamos a abrirlo y vamos a verlo. A ver, las instrucciones que nos vienen en distintos idiomas, así lo miraremos. El reloj y vale, el cargador, que me imagino que tendrá que ir enchufado a la corriente para que funcione. O sea, no nos lleva no lleva un tipo de pila que esté para cargar. Creo que no, porque si no, esto tendrá que estar enchufado a la corriente siempre. Normalmente no suelen ser así casi ninguno, ¿no? Entonces, bueno, pues no, tampoco es mucho problema. Como veis, el diseño pues es como un reloj un reloj de estos de dormitorio. Y bueno, aquí llevamos el más, el menos, aquí hay un altavoz, que esto será, pues no lo sé si será para apretarlo y o desconectarlo. A ver, entonces lleva un USB-C aquí detrás y vamos a enchufarlo. Ya lo hemos enchufado, nos sale aquí la marca de Xiaomi. A ver qué más nos sale por aquí, a ver qué carga. Vamos a ir mirando las instrucciones. Bueno, deciros un poco, podemos poner nuestras fotos favoritas de fondo, decirle que nos ponga un podcast o música o Spotify con alguna canción. Luego podemos programarle alarmas, preguntarle por el clima. Podemos controlar otros dispositivos, como lo que hablamos, ¿no? O enciéndeme el purificador de aire, o claro, tienen que ser que los aparatos también estén para poder conectarse, ¿no? Porque aunque le digas eso, si no lo tienes conectado, me parece a mí que no funciona. Podemos controlar una cámara de vídeo, que esto viene bien, pues, o sea, una cámara de estas de vigilancia, ¿no? Que te quiere decir que estas vienen bien, pues, yo que sé, tienes un crío pequeño, la pones en el cuarto y tú, pues, en la mesilla de noche puedes controlar o sea, ver la cámara y ver al crío, ¿no? Por ejemplo, es una utilidad que yo le veo. Eh, la pantalla, deciros que es de 4, o sea, 4 pulgadas. 4 pulgadas no, coma nada, 4 pulgadas. A ver qué nos dice. Logra la app. Bueno, la Google Home para conectarlo y todo este rollo, ¿vale? Tiene dos micrófonos, aquí ves estos dos puntitos, dos micrófonos, me imagino que captará mejor el sonido. Más cosas, pesa 272 gramos, tampoco es nada, total, tampoco te lo vas a llevar encima, lo vas a dejar en la mesilla, ¿no? Las medidas son 113 milímetros por 68 milímetros y 81,5 milímetros. Aquí esto se ha puesto en grande, como veis es táctil la pantalla, ¿vale? Y nada, lo voy a conectar, vamos a ver para qué es, a ver esto para qué es, este botón, no sé si hace algo. Vale, esto es para lo que os decía, para que los micros funcionen o no. Bueno, pues ahora pasamos a configurar el despertador el cacharrito, y a ver, ponemos el Google Home, vale, le ponemos el Google Home y le damos aquí a más. Y configurar dispositivo y dispositivo nuevo. A ver que cargue. Primero a ver que se cargue aquí. Bueno, deciros que siempre tienen que ir enchufados estos aparatos, que no llevan ningún tipo de pila
ni nada, entonces tienen que estar siempre enchufados a la luz. Bueno, casa, a ver, le decimos que busque el dispositivo. Vale, ya lo he encontrado. Mi Smart Clock. Vale, le damos al siguiente. Ahora en teoría lo está conectando. Sigue las instrucciones que se indican en la aplicación Google Home. Vale. Aquí nos decía que en dónde queremos ponerlo. Elegimos la red nuestra Wi-Fi. Como veis sale lo mismo en la pantalla que aquí en el móvil. Estableciendo la conexión. Y actualizando. Ten paciencia, esto puede tardar unos minutos. Vale, o sea que esto ahora nos va a actualizar el aparatillo. Tardará un poco porque como veis 4%, 5%. Bueno, pues ya está, una vez configurado, pone aquí mantén pulsado para personalizar el reloj. Bueno, tarda unos 8 minutos o por ahí, 9 en configurarse, no configurarse, en actualizarse. Aquí podemos poner distintos widgets de la hora, podemos poner fotos, pues no sé, analógico, digital, por ejemplo, no sé, vamos a poner este está chulo. Y ahora pues me imagino que ya se le pueden preguntar cosas, ¿no? Ok, Google, desliza para ver más. A ver. ¿Qué tiempo hace hoy? Perdona, no te he entendido. A ver, podemos subir el volumen hasta el 6, 7, a ver qué tal se escucha en alto. A tope. Ok, Google, ¿qué tiempo hace hoy? Hoy en Zaragoza va a hacer sol. Se prevé una temperatura máxima de 32 y una mínima de 17. Hay 28 con cielos soleados. No está mal. A ver, se oye bastante alto, la verdad que para lo pequeñajo que es. A ver, ok Google, pon música de Spotify. A ver si nos pone algo. De acuerdo, pues te pongo música en Spotify. Spotify lo ha puesto. Desliza el borde para izquierdo para volver. Vale. Ok Google, cancelar música. Si nos saltará el copyright la liaremos. Venga, ya está. Bueno, pues como veis, es un reloj despertador que podéis escuchar música, las noticias, pues bueno, como un asistente más, ¿no? A ver qué pone aquí, desliza el dedo hacia abajo para ver accesos directos, alarmas. Vale, esto es para poner alarmas, temporizador de siesta, poner música, luz nocturna activada o no activada. Vale, o sea, esto lo bajamos así. Si le damos, aquí tenemos lo que es, si subimos de abajo arriba, tenemos ahí, pues esferas del reloj, ajustes de pantalla, la luz nocturna, la wifi, tal, vale, le damos aquí y así que hace, así pasamos lo que son aquí para poner una alarma, el tiempo, desliza el dedo hacia el borde Ahora izquierdo. hace 28 grados con Vale, cielos sí, soleados sí, en Zaragoza. Hoy vale. va a hacer sol. Se prevé una Ahora nos temperatura dice, no, máxima de ok Google, 32 y una cancelar. mínima. Bueno, pues como veis, la verdad que por el precio que tiene, que son 19 euros o 20 lo que vale, o incluso lo he visto ahora por ahí por menos, tenéis un reloj despertador de Xiaomi con asistente de Google y bueno, pues aparte de darnos la hora, pues nos hace todo eso, ¿no? El tema de ponernos música, alarmas, decirnos el tiempo y bueno, lo que le queramos preguntar. Bueno, pues bueno, y creo que también, bueno, lo que hablamos, por el Chromecast y tal, bueno, que es para lo que el precio que tiene está completillo el aparatejo. Y bueno, lo que os iba a decir, lo de siempre, ¿no? Darle al dedito para arriba, suscribiros y a ver si iré trayendo más artilugios de estos y más cacharros. Bueno, señores, señoras, nos vemos en el próximo vídeo, y a pasarlo bien. Adiós. Adiós.